nilito na KCS mate karbi risulun ko kawaje si pati lang so ate ang nilitum kadamtang tarik ko rock ang nilito sen kono na tamang ko kono masih halo sorry pa nilitum la rong ko arong nilitum tingrum terno Adongka baptis, nodongka, sojong, bodongka, lapet angkong baptis, larong kon itu tinggung versi, nilitum angkokam ketikun media pat, nilitum tingwai tinsaisi, nilitum lanon, lada kacepati dungi, alok non nilitum lason seki momlo, lapet lalang nilitum tekana son non momlo, lasi nang nilitum tek longko, lasi nilitum alada kacepati dungi bangke, nilitum Isu Sokiru lapen hajakan lapen banjar kekan lapen lingkum sokjon lai agekan sinon nilitum cari pemomlo sitame nilitum alada titik ason son koan makidu sitame nilitum lakadu kawita kacepati dun pejiapan lapen kiluna long sitame nilitum kiluna tu mantan nilitum kasetoy dunia pansin nilitum wai tanglong nasi alang nilitum la kilun kekan la do ana son kami nilitum halada kasipati dun pe nilitum kasip hayi pansini tumang konlo la sila nilitum rong ko arong long stame rong asa punta nilitum ke la pining si la banso dingdeng tungket rahini sinin so rong aja kan pining si keceng dun keceng lang lagi nilitum kecok ci kini kita doi la pende kita doi lagi kadung kowe tum hasita juning dilo nilitum kecok ci la pende an ke nilitum kan media pon kapusi lapen alit haca ke kan lengpum sok jon la pen ke la thali ke ap la pen hambi batu lapen halada kacepati ji an sita nilitum cepati dun et bukusi nilitum katu babita nilitum cisi giglo chorlo chong nilitum oge cingrum ate wang penadi nalitum la besa media ahin apan sitami kadu kabe ahin pen nili kadong nang cipilo kadong apang si nilimen angkit bong ha non ladak nilitum la media ahin no lam nang kaning ji lake kek chapu man pen si lam nang jelo la pen nilitum ke do bang ke kek chapilo alam ingan salin ingan pi la si non la pining 2024 nilitum ladak la KCS tukang si mana kacpati dunlang lasi haladak kan mana la niltum kacpati dun kanadi mana niltum tanon ning apang silang ama niltum ning arong pik lapen niltum han abar sai nang kipi kona pot mi niltum alang itu kan tum ning sing sampai lo lapen niltum kami ladak aning wewang pining wepen ke sok nang sok lo lasi niltum tak kacau likado kabe atuman sami joki kado kabe si temin niltum aning sam ning kawang ben si niltum charlie pono lasi niltum ladak la non charlie bom bangke haladak pen la niltum han isi alis naik ya tengsi haladak ada jat prek dopik jasmet ke gedong cingdi nimso kevo panjal ke kan an ke la di pekdam la kacpati ala sundopik kengdong dang kidam pen cenglok hambi kapatu ala pen ke dolang na kengdong dang pen kidam pen cenglok go pathli akyap pen haldak pen la nilan agak la isi kini tu mana la dak sonan mana la kacpati nang dia sondoan nitum kadu ko bet mana halas soal lis ateng si mana nitum cipati dun sai pula posi nitum la obe jiwu mate wan pen nitum sisik polo la pen ke la mana ada kaya mana ese gong doan pen kitekan ki un pen nitum apang si anong kacipelong dia apan si nitum kadu ko besi temi bo iton lo ti kadona cipilo nilimen ke thari Irwantani hi lape narang limen ke thari Bikram tisu nilitum ke kupai busi citin ji alam mang ke athege
abang soterang ke pining pensi la dak kacirip dun pangceng la si ini tu mai kupai busi jitin lo ini gitu apor ke long lang itu pan kithan dun long kira kini gitu kupai busi jitin lo dapen kithan ining cing sam doko athike anutin da cingbar edang se awe punon arta pen punon angtona cingbar ed angse amat kithan bang alang tumta nang cikroi dun pamelo aku ni bitum kitana teng pen ke chokle mangselo dapen aku long weg ji pusi ni dita kamatha Japan nangli tum lapuson ke than pon long long ka na hawar long tum ke than pon long ta nili tum jong ke ini dongkam hawar mai pen se nili tum than dun bom an ke pining labang so long bang ke dak la owe chingrum aterang pen bang ke chengsi alang tum ke jethap amen jethap lo pen ke alang li tum pham bang ke chengsi lo than dun bom la pen ke nili tum Karbi Youth Festival punon sunim surong aja long kita me nonton danglok dongkam hawar pan kethan pidun ba bidi cepat coy pen ke piningan ke nitum nikan phobak dupo lape lasul pini labaso owe chingrum aterang tum hanang litum kithanun penang litum thir thip mane long vek jip punang litum mane kemang pon do thip doma kalang lagi dobek ji alamang ke aku dobek alama ini litum kethan pen ke alang litum arju o cingbar peraman ini litum pamojong jung kan nili ninje lo nincing samo kethan pen ta aku alang litum ta awe mesen amat nakar juta na arju o ma kethana than mesen long vek jip punang tum ninge chethe doma ninje thip pikle hello si long weg ji kamali di long weg ji si ni litum ta mat hapor lo lala nitum pining Indian thongker ba hini hawar kar bir surum sorong aje mai long latum pen ache tong long ke than long upai kimi pusi jama thalo la pen ke than kimu mateng dan angkar judun de pubang tawe ke than kimu mateng minta angkar judun de sai de ati nitum bang ke la puson an kar jut tek lote long dungi hawar sak hitan an pusi nitum hin pen mathala nangli hin pen nangli tum ke than pon teng pen ke cheng sia nong e kon si wa nong ji nangli tum than pasini pon lapan ku pudamis tame 100% kuan di tami 80% an kini tum hin pen ken akha dolo Don Rong ha di Cinguma terang along marketing in charge siglo kasi jowang si tami la kacharli tum pan seki ki enbom aris pe jangan tum pan ke pichu gi pijun gi la bang so biros alama bangke ini tum rong po pensi la so di Cinguma terang ni tum ke senglo la so pensi ni tum arong pin mekar mitura tumang tame anu tinta nang kerap nang kitudun pensini litum anivang ajowang tame litum pechupon bom lo piyun pon bom lo litum bor ipon bom lo la sikado we la rong khora tum tame nang kabor idun pensi litum non pichun pon bom lo laki nili lani ganda sedang tum sitame nang kerap dun iktiglo litum makan la nang kitiduk dun iktiglo la pen la adogo we kiru ke thai punon itun ke dang along sitame nili tum along alang itum selet leki apa ning ciperong tik pensi alang itum adogo we la ka charli sikik en boma suma tum hata alang itum si ru thai lo pijun lo nalo nang litum ko son si nang litum thek kon nalo nilitum dak rong pho sar pimar tum si chelang lo nilitum ki claim ke dam ponon ingnek ini pen nilitum claim dam lo la penang nilitum thek pon long lo ki tun ke dang ta asi la ke bang atum han an sita la ka non la so ati rana phan jitu dak nilitum ka cingrum tuman an sa mening arong pen nilitum ke hek ke hor kitun ke dang lo puson nilitum cepat lang pon lo asa doma puson ke thang ta ve nilitum rong pho pen nilitum cerap cetu masik la ahan aan puno nilitum kitun ke dang ka thang ta ka siksa ka ve la pen ke kiron ke baklon ka siksa ka ve la pelan litum la dang nang litum rong pho rong pho risomasa ma to sikalo no ta nilitum mane la uji kinitum han jitu iprang ke miji ke thek ke wan ke ding hai kilong han an ke nitum la non sa ma sa ki marang lo tum
yut atum pan ordun lo thak dun lo masi nitum keceng na masi asap so kato rason ta dukok ta mane nitum komiti adin ta welang do la hai koi aku thak mi thak nitum kining pen kacang hidu kateng itu pa ordun lo la pen ti jadun do non plan dam la hai KTM nom pan terus tu lo pan ajo kanting apor kita nang itu apor di pen dak itu materanon nang kahumri por siap prang siang itu pan terus kilo itu lah rongpo apen ceseng si teranamen ke cingrumpu amang batek kono pas ini tu makimang ke kecengsi pusita itu dah kawaramai dong kamu atumpen ketik pon ayuben anak bang itu seperti lapo jenong tinggi punon jongkedam punon timsu kirung punon ba betilikia punon cingnong dangkenam punon ayuben tim san itu seperti dunia ji panci itu kisik lo apen heglong lo ok pada bang ke ladak non ke thumi larong po along ke thumi owi tomar tum aning hang pik apen ki heglong lo ajo por ta porang cipi lo lapen ke anu sia ko parents satu pen bang pia po pen itu man support pik lang litum ka kita nanti dunwer lapen nanti toy dunwer lapen non ko ka ke heglong mai disiplin pik tapi ini tu mabang ke so none phong indeng ngara hinia long bang ke mesena no e long dun ji kusi ning khelo itu lah non dak kamera pet masar lo secretary lo assistant lo ajo po sa mga por GP itu dun lo so tomaron kan kan ini pun alam lo kapacing tur ponji ku bangga kenang sa dalam lo jadi tum so teran pining amang patek lo la pining kan siwet ba muning apan kucukari lo jadi tum ana bang ke tum bori pon po la pelada kang khur ponje long bang isi jase met ki tu bang gelalo ada rongko rong asar tuman si isi bidi tarpo kemani num pek kono lasi lasan thor si pinu we bang gelapu angsong baptist church arong asar bang lo dam tanga jo bang ge dongka baptist bang lo sang si nor dongka bang lo pati bisu basa bang lo mane ajo wang sita la tunta ni tumpan mane nang kirung gunji pan lang li tumpan nang bori dun pek la solo aku li tumang ta ko la kikan kepati tumpan di rumah pan itu mata pono lapel ke itu kerang jia bang ke lan sikang thur poni pan sik lo then itu proper area lang penila dong kamu sudah elani longan proper area lang si longle tame kecil itu si so kecil sini dah hem kikim ponje pan la so abang kan itu singwai pon bom lo lapen ke la so jong si dolo pote itu lan so ting thuri ko si nili mata dam la sila so long bang ke itu kewangi executive along setan itu cepat pas konpo lapen along letari po along li long pronte itu nai kucing honai Dr. Tudera Munghang CCCM alang li same laso along nang cerap bunyi pas itu yang misal bal mo pidam ji sila so ke mang dan itu dolo ini tum ke kang thur poni farmang ke kapekan tot pining ngai tongka rahin nang ke dun tot tadi lo along letari ki kesia tani kimi parang itu mang pardon nilimen ke cukup timo nilinon obe cinggung ke sia sini aterang ke seng milong secretary lo amasi nili lampe nang melong lampe lang nang lapo hello ke seng tang ke seng ceng pen senior nian labang tua youth satu simet pe kala tum itu nang ke bar hemben ke bar alang tum aning karong alang tum ka sipati dunjian tum abang nil tum heglong pen nil tum metang tame present pen ceng lo metang ning chahayo ne athigalang le tum aprang pen dala bang so abar side pi usam te asosiasi aprang gi pa kami non der delang tum la bang so abar side pi long lo dan biso nim so tum metang hem pen nang ke bar dan tum ning adong parpik apen pining non ingdeng thang kora ni ladak hawara mai long seperti dunji pining tum malong biso miso tum bang pikira po abado nil tum long dak na tong tu Charlie bom lo ajuang talang tum misme lapen ke labang solo ko nito pan RD nang kidun lo rong asa pensing lo ni marli tum sarmara tum dan sarlar tum ke sar kat pan me ajuang tame lang tum nang dudun si yel tum la committee pendet lang is tame alang tum kan job akhirap kilom pensi ni tum lang ko lapen pini bang ke la sorry sun so tum me thanga minyak klom ke Charlie bena ko si kacipati dunji long anta nong e mission long dunji tuan sini tum ning ke
nilin ben pak langi ke la bang hello la non la bang Elemen Rensing Mahal. Kalau si no itu berwujud cases teran nongke di sisi kecil lah si non lah bang solo ni si karingan untuk apa hello si itu lah bang so cases itu pining si kesengceng lang laki bilang ko si itu si kecebor ipon nakan ke rong porat itu mana kirap dun begitu pernah joksi itu cinglum lo ajuang tame itu si kita kamu lu itu bang pokep itu dari tong lo lapen api potum tame si nai tong dun lo apa usumar tu tame kacau li aning hang pik la pa tum kelak atum ciput hete itu kekat aning hang pik lo tambori pik lo si labang sunong itu mang si no komiti tum tame komiti ke pangtangon ni istamina rong porat apan kela rong asaratum disubasatum na pagi si ketiring tu nang kacara pun piglo asoro son petwan ano jara si tu para bangso komiti pangtang pen tum non kuninu theong lo si kichali umbong lo atum non apor itu non ke itum apor kan ho sirkep bas por pai ke ban ko tame tum ke saing pha tum yang helang ajuang tame tum baji por pai krisi bakeri si tum hemi dam dam si itu kabori pon sira bang sulong itu ninggi the itu na puelo je la bang sumar tum pining kecepatan itu ceng pas tame itu anong emesen long dun ji si tum ning teklong lo lapen karbing long rak tame sonsi kasi le puelo itu na bang so keses matela owe chingrum atis teran tum phan puthot arnam long dwan tame sonsi edme hang pi tha sosi tum dak non itum la jutang kapai sosi tum karbino tame sosi apai apa yang tum sosi anse itum kapai itu thai pati kan thai phan khot itu serabun tha pate pahrimen tha asi ning thira pe ning ke hang lam ke la ponchol ardom kesengceng borongka bade owe jingrom aterang hin penangi kapeklam ponji ning ke hang bade ning ke ting sam ko kisi to ma pade ale ning ke thir thip pen kelong ne ning se de klong bade ke pati do nolong ke same aso de thir thip aning pen nang ke mang pon nang le tum ke mang pon long ke pachon ye phanali konsel deng fungsi media jahai cuma baru mengakom kerja lo, tapi hok lo, militum kedam tang lakhain ko karni rongko arong asar tum apan la lebaso kerang atum seng nang pula so komiti tum ni mana hang lo, lapen ni tum taning arong lo je non la ending thongke brahini kesia sa program long ilitum dak rongko arong aru asor isu yang dum da jipate du nang koran itu kacengwai mon lo also kacengwai long da itu do winning arong klang tu kacengwai long lo lapen itu kacengwai long da son di dolo je ilitum ke keceng silang la so ajaran ben non la kini hawaram amai arong ajilong cepate dunji kuah bangkit enten ladak ke Japon atung ronjit bea ke hai jakup timung ke hai tum nang pangun lo lapen itu arong klang bensi support lo lapen bisiko ini tum rong asar tum anta je la non ove kitit ho mi riso jang tum ta aning hang pik bensi la bangso aterang bangke hiri nang pola pen itu cepat itu nang popo bang kala tum aning karong ke theklong pen masin itu da thang isi la so aterang bang seng nang pola pen itu no la da cepat itu nang pop walang tum malong pen itu cini ben sini itu rong por mo sar tum da ning rong klang pen si support no lang itu ke ja tu abang hu abang ki tum malong stam tola si neli si ninge the do je kecing siang deng long kustame da riso jang tu la benana asona mongdo ga cepat dunji ason do si lahai long kustame ni tu ninge the dundo ni tu ke tang ni thom ni phi bak lo da practice bom lo charlie bom lo la so long kan ni tu man tu ne ke angsong arong sa neli da bang ko man tu ne ke arong sa so sin nang chelang dun bom lang bom lo la pen pinung we ke thong pri ke charlie la song deng an lo
Sini cek hedun do lah, do risau jam also marhan saja langsung disiplin besi kan lo anpen langsung anpen gela nong ke cepelong di pansa langsung sisik pon pon. Da sini ning tepik ya nong la ke Japon la bangso aterang pan ke sar ronjit be la pensa Jakup Timung alang nitum so aterang ke Japon pen nitum awek ning ke dadu nitum la bangso nong ikelong di pan kini ning citi pan kal pen nitum rompo arong asar stamin nitum support pamikalo la pen nitum ning citi pamikalo la pen ke alang nitum momo stamin la so tang dibuat nitum kerbi hebong ke la so bangke kita paling bernangi kusi nilita alang nitum pan ning citi dulu la pen lake pawir velo kusi nili ning tepan kala se ke jadum han nili ning akong penchurolo aso se mo pista me la bangso ke siasa program ke lesen met kasi disu jam hata cari pon si ni thelo si nilin kan ke rong sa dan si kedua all the best PC nilam tilan kon